amaute i lungsim puak a ngaihsutna a thupisakte uh hi zaw hi. Tua ahih manin ah en bang thupisak zaw hiam? Topa kammal mah thupisak zaw hiam? Ahih kei leh hih diaka hih kipi kitenna vai-ah a melhoihna mah i ngaihna mah thupisak zaw hiam cih mai lo dia. Thupi mahmah ei. Tua gamgi ah kong behlap nop a den a khangnote kong le ei a veka maw tua kong gen mah bangin ah eite in pen i gamgi pen hia lam pekpek thu um lote lakah hi lo hi. Ei pawl bang ahih leh gentehna bang khangno khat i hih leh khangnote pen hong puksak thei ding, ei khangno, ei pawl hong puksak thei ding, ei pawl sunga khangnote mah hi se hi. Ei pawl nungakte zong tangvalte zong pawl dangte khat in hong mawk khem zo ziau khol lo ding. Gentehna bang hih tenga om nungakte hoih mahmah khat in tangval hoih khat pen puksak thei, tangval hoih mahmah i muan mahmah khat in pen hong puksak thei. Tua ahih manin ah ei sung mahmah zong i gamgi i kep tinten ding maw taw. Tua bek tham lo, innkuan sungah zong, unau sungah zong tua mah hi. Ei unau hong susia zo, ei unau hong kilemsak lo pen i vengte hi zenzen lo. Ei sung mah, i u khat i kampauna, i nau khat i kampauna cihte khawng hi lel ahi. Tua ahih manin ah tuate pen den a Sia Mung gen mah bangin ah Israelte i a dia lauhuai galte i galhiamte hi lo in ah amau i lungsim a cih mah bang i lungsimte i kep tawntung ding. I pawlpi sungah zong tua online ah zong i gen mah bang maw tua pawlkhatte bang khangno ta deuh ding in ah gen pak sai leng. A mai-a music tumtum khat pen va muang in va zui in tua pan a bang ci piahtana om cih. Tua dante khawng i et tak ciang bang ci ei pawl sung hong ze-et zo le hong khenkhia zo, ei ze-etna hong puksak zo i pawl sung mah pan hi in ah. Tua ahih manin ah khangnote khat ciat zong ahi zong ah uliante ahi zong ah upate ahi zong ah a ham khinsate ahi zong tua pen i phawk tawntung ding maw taw. Ze-etna pen a pua pan hi den lo hi. Ei sung mah hi, i gei pan mah, i it penpen, i ngaih penpen, i muan penpen tung mah pan ah kipuk baih pen hi cih. Gamgi ah tawh kisai hong gen ah, Wednesday na Topa hehna, Topa hehna paito leuleu ni. Koi bangin Topa hehna pulak ding i hi hiam ci. Topa hehna pen mun tampi ah om hi. Joshua lian 23 neu 15 le 16 ah thuciam palsat Pasian dang biakna le kamciamte palsatna in ah siatna khempeuh tungsak in ah tuate a sep, tua a thuciamte a pelh leh Topa heh mahmah ding a, Topa heh in ah bangci leitang tung pan in ah lakhia mang in ah a beimang deuh gimna tungsak ding hi ci. Tua gimna Yahweh Pasian i cih pen a thuciam a hoih malkhat zong a pelh lo mah bangin ah tua ama i thukhamte thupiakte a kizuih kei leh siatna zong malkhat zong sit lo in ah tungsak hi ci. Siampi Laibu a lian 26 ah a thupha le gimnate a kimam diudeu hi. Tuate na zuih, tuate na zuih leh na tuaci uh, na daupai ding uh, na pung ding uh hi, thupha na ngah ding uh hi a cih mah bang tuate na zuih kei uh leh cisa natna khawng na ngah ding uh, tuate tawh na kikhel nai kei uh leh sihna dong a na beimang dong a kong koih ding hi ci. Tua ahih manin ah Topa hehna pen tua dan in ah hih in ah thupha mah bang Yahweh Pasian ama i a kilang do leh phek a sa lian khat hi ci in ah hih i lesson tungtawn ah hong gen hi. Tena i gen mah bang mah Topa hehna pen Israel mite le Jew te in ah tu dong ah a thuakthuak hi mai hi. Bang hang cih leh thupiakte thukhamte na zui lo in ah, tena i gen mah tu dong a a gam vua buai bek tham lo a tuntunna gam ah nung deuh mah bang Australia zong bang ci ahi, amau i veng ah kikapna om hi. Tuate khawng i et tak ciang ah a mawkna malkhat zong om lo dingin um mahmah hi. Amaute in ah Pasian thu na zui nawn lo in ah nopsakna khawng a pai gawtte bang ci a en thei lo vilvel nam den, a pang den nam den, tua pen a sawl khat om phial le kilawm maw taw. Cih tak ciang ah Pasian hehna pen a thukham, a thu kamciamte tangtunsak mah bang ah a hehna zong pen tangtungsak setset hi. Pasian hehna Gamlak Vakna lian 11 neu 33na bang ah vamimsa a nget uh tak ciang a Pasian heh vamimsa nesak, a kam vua a ha vua a sa nengte nangawn bei nai lo a bang ci vat maimang suk ziau, tampi tak that suk ziau cihte khawng kum le Gamlak Vakna lian 12na en suk le Mosi in ah Kus numei khat tenpih hi ci. Mosi in ah Kus numei a tenpih tak ciang ah hih tengah Aaron le Miriam in ah hih Mosi in tua tenpih ci hong phun ta. Ei zong Pasian in hong hopih veve hi. Mosi bek zang hi lo hi. Eite zong hopih hi. Ei zong zang hi. Ci-in ah hong phun tak ciang ah Pasian in ama i teel mi khat pen tua bang kiphunsan pen za nuam lo hi. Bang na ci hiam cih leh, tua na phunsak tak ciangin Topa pen Mosi kiang pana heh mahmah khanah paikhia. Paikhia tak ciangin Mosi in hih tegel sanggam Mosi, Aaron le Miriam si ding hi cih thei ahih ciang Pasian kiang nakpi a thumsak ciang Pasian in bang ci. Tua ahih leh ama maitangah cilphih leng mite lakah zum lua ding ahih maninah ni sagih sung a puamsak in ci, ni sagih sung phak inah a puamsak in tua sung pen pai thei lo. Pasian hehna pen tua danah tangtung ziauziau mawkmawk lo hi. Tua mah banah i nuntakna zong hih Pasian thupiakte thei a i zuih kei leh tuni mahmah zong eite kiangah tuate hong tung thei hi. Tuate i tuahkhak ding thute i theih nop a leh Siampi Laibu a lian 26 sung sim pha lehang kitel mahmah hi. Tua tawh kisai Pasian hehna tawh kisai ah Pasian i mawhsak hiam? Hih Pasian hih bang gilo bang hanginah Pasian thuman kisi thei teitei ding hiam cih khawng i nei hiam guai? Kei bang hong dawng zaw leng Pasian hih bang gamtat vava mah, tua bang gamtat kei Pasian thuman a sa pha lo kei ve. Tua tua Pasian a mawhsak bang hi leng koici dawn ding guai tua leh? Ang muhdah takpi man hiam? Gim a piakna, sihna thahnate a omsakna pen a huat takpi man hiam? Ahih kei hong it luat man hiam? Sia Kim Pu nang tuang tom dawn va sin le. Pasian in pen a thumang lote that ziauziau, a thumangte lah thupha piak cih taka pia. Tua a thah ziauziau mite a muhdah man hiam, a it man hiam, koi dan hiam, tua khat khen thei zo mahmah kei ngei guai. Ina hih taka tawh kisai pen Roma lian 8na sung mawl khat a zong at ina Pasian ina ka utte ka hehpih a, ka hehpih nopte ka hehpih a, mate ka khasiat ka khasiat hi ci na ti taka ama i hihna pen a thuman hong gen ina tua hi leh bang hangin Pasian itna thuman lo hi ci thei lo hiam? Amah le amah Paul ina hong kidawng kiksak ina Pasian i man a cihte kua ina khial hi ci thei ding hiam? Aina tua ciah Pasian in man a cih pen en a khial ci thei lo ding cih pen amah a khial, a man a khial mana bang a man kei ta le khial hi cia Pasian ahih mana khial ahihna pen pulak thei lo ding lo zaw ina man ahih tak ciah ei muhna sama muhna pen man zaw hamtang den i telsiam dia. Tua ciah Pasian pen en ei ngaihsut banna ciang tawh mu zo lo, ama i ngaihsutna pen tel zo lo hi ciah ei muhna pen ama khial suak e. Tua ciah mi that i cih khawng, sihna i cih khawng Pasian a dia pen hong itna hi cih ken bang a tawm a hong gen nuam hi. Bang hiam cih leh den a i gen Adolf Hitler te khawng pen million 60 mi bang a that ahi ve. Jews mite thukham a kizuihna hang hi ci-in a gamsiatna dihtak hong thah tak ciangah million 60 bang mi hong that zihziah. Hi na ka cih nopna tua bang mite khawng si thei lo hi zen leh leitungah mi bangzah thah beh lai ding. Tua ciangah i sih theihnate khawng maw Pasian in ah hong itna hang hi, nang le kei hong itna. Hih migilo khat hong nungta ta mawk leh mi bangzah that lai ding. Mi bangzah hih mi lungsim sia khat in aina hong nungta ta leh pawl sung tawk nawi hen la, na innkuan sung tawk nawi leh hih mi sauvei nungta mawk leh aina. Tua ciangah Pasian in ah hong itna hangin ah sihnate khawng, siatnate khawng pen bangci hih ciang hoih ta hi, i gamgi pen nungta nawn kei leh hoih zaw mawk ei aina. Tua ciangin ah gamgi hong koihsak hi cih kei bang Pasian itna lam la zaw ing ei. Hunte zong bei khuan ai mana pai samsam na. Hih Late Lai Siangtho sim lehang Pasian i sepna khempeuh man hi, dik hi, na thuman hi a cih khempeuh om sitset hi maw taw. En pen tua mi khat i sihna pen Pasian i mawhsak nop zia. Hih khat i sihna hangin ah, ahih kei leh mi a tul lam a sihna hangin ah a si nai lo mite a dingin ah warning ci mai ding hi a, vauna lang suak in ah a hehpihna, tua dan a nungta un cih hehpihna hi zaw hi ci. Tua ahih manin Pasian thukhenna pen man hi, dik hi ci-in ah Late Lai Siangtho sungah tampi kimu thei in ah tuate simto nawn kei in ah, tasia ni ah Pasian len tinten ci. Thuhilhkikna lian 4 a neu 4 i et tak ciangin ah Pasian len kipteng na hi lai uh hi ci. Tua nungta Thuhilhkikna sung i et tak ciang tua Kanaan gam a lutte pen Pasian a len kipteng Joshua le Kaleb le kumcing nai lo teng bek hi in ah, tua teng khempeuh ahi lo, a len kip lo khempeuh Kanaan gam lut lo hi. Tua ahih manin ah Pasian i lep kinten ding kisam hi. Mosi nangawn a kimawhsak bek, a mawhsak bek nangawn maw taw, a gensiat bek nangawn a phak Aram, Miriam le Aaron te maw taw en lehang Mosi tua zahta thudik ahih kei leh vanglian Pasian i teel ngiat hi napi in bang hangin Kanaan lut lo hiam i cih i et tak ciangin ah Pasian a let tinten lohna hang ahi hi. Tua ahih manin tuni in ah tasia ni ah Pasian len tinten ding, tinten ding thapi in ah Ruth a lian 1 neu 14 i et tak ciangin ah Orpah in ah a teeknu nam in ah nusia hi. Ruth ahih leh na paipai in ah kong si ding hi ci-in ah a a teeknu in ah zui tinten hi. Tua ahih manin ah Johan lian 13 neu 34na bang en lehang, Topa tungah ka hong piak thuthak in note khat le khat ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Tu-in ah eite in ah Topa i let tintenna ah Topa in eite hong it mah bangin Topa i itna i lah nadingin ah eite khat le khat i ki-it ngiat ding kisam mahmah hi. Siampi Laibu a lian 19 neu 18 en lehang, Topa in ah phul ka la lo hi ci, tua mah ka phul ka lak lo mah bangin ah note na mawhnate uh kimaisak inla na vengte uh na it un ci. Hih Pasian len tintenten ding i let tinten kei leh Thuhilhkikna lian 4 a neu 4 ah maw taw, no teng bek thuman a cian na hih manun ah no teng bek na lut kha uh hi ci ding hi ci. Tua i lesson Joshua lian 23 sung tua teng hi-in ah Friday ni-ah Satan in Pasian hong itna i muan loh theihtheih nadingin ah hong khem tawntung hi. Pasian hong itna in lian lua mahmah ahih manin mawhna khempeuh awlmawh lo hi. Hong khah khong lel hi ci-in hong khem hi. Kuamah in Pasian thukham a nuntakpih zo ngei kei ding hi ci uh hi ci. Den a hih hi den hi ei tua kamsang nun Patriarchs and Prophets laimaizang a le 22na a gen. Tua hun lama kizang den, a kigen den maw taw. Thukham pen kizui lo ding, kizui zo ngei lo ding hi. Kuaman zui zo lo ding hi ci. Topa hong itna lian lua mahmah in, hih mawhna maimai, tuni-a i sep mawhna, khialhna maimai in ah Topa itna lakhia lo hi. Tua ahih manin ah nuntak tawntung kingah hi cih pen Satan in ah hong zawlnapi pen hi ci. Tua i lesson i sin ah, diak a thupi pen ah to hih Khristian nuntakna khialhna a nei lo kuamah om lo hi. Tua ahih manin i khialhnate pen Satan le a nungzuite in ah paulap in, tua ni-a tua na khial ve leh nang Pasian in sang zo nawn lo ding pi cih ahi zongin ah, tua dan in ah khialhna mawhna pen kawk tawntung hi ci. Tua ahih manin tuni Joshua sungah i sin Topa pen nak cihtak mahmah ahih manin ah a gen khempeuh khat zong pel loin a ciamsa thupha a piak sitset mah bangin ama i thupiakte a pelte ahih leuleu leh gim pia in ah, tua a gim piakna lamah zong citak mahmah hi. Tua ahih manin Pasian pen kikhel ngei lo, a thukhunte pel ngei lo in ah, a kikhel kawikawite pen ei mihingte bek i hih manin i nuntakna ah Pasian cihtakna i muh ngiat ding tua lesson tungtawn in ah tua zah thang pia in ah, tu-in ah Sia Mung in ang tua lesson a ka gen loh tampi om in ah, ken a ciang a kong gen tawh tawmkhat behlapsak inla nang thukhupna nang neihsak le teh cih huhna ngen ning ei maw. Siate huhna ngen pan ei, tua le Sia Daniel in zong gen nop om leh. Le i thulu ah en suk le hang in ah, Topa citak hi, Pasian in citak hi cih thu hi. Tua ahih leh Pasian in citak ahih leh a citak lo pen kua hiam, kua hi ding hiam cih khat i lungsim ah ngaihsut ding maw. Tua manin ah i kam nga bang gen hiam cih leh, Israel tungah a hoih kamciam khat bekbek a tangtung lo om lo hi, ci thu ahi ve. Topa cihtakna in Lai Siangtho siamte in ah hih Joshua le thukhente pen a kizom pah hi in ah, sumtang tunga gaung le pan dan hi, ci ahi ve maw. Kikhen thei lo, Joshua Lai Siangtho le thukhente in. Joshua Lai Siangtho pen Topa cihtakna le thukhente pen Israelte cihtak lohna, tuate gel hi in ah, thukhente tungtawn in ah tampi tak thuhilhna na thuak uh ci ni. In Topa in citak hi, Pasian in citak hi, koici dan a citak hiam cih tawmcik i lesson teng hi ci hi. Tomkaih le hen, a khatna ah Piancil lian 1 a neu 28 ah Pasian in ah Adamte thupha pia in ah, tampi pha unla, pung unla, leitung leinuai ah na khempeuh tungah ukna nei un cih thupha pia a, kamciam zong pia a, tom gel leng a thai mah ciangin ah thuman lohna hangin ah tua kamciam pen hong kisia ding tawh, a kipelh ding tawh kibang. Ahi hangin ah Pasian in citak ahih manin ah a kamciam pel lo in ah, Piancil lian 3 a neu 15, numei suan in gulpi lutang tuanzan ding hi ci in ah a cihtakna a kamciam pel lo maw. Mi lam pan bel puk zel, ahi hang kamciam pel lo. Tua khit teh Noah i hun ah, Noah i hun leuleu ciang zong tua bangmah ci ni. Piancil lian 9 neu 1 ah thupha pia in ah tampi pha un, ukna nei un cih kamciam le thupha na pia khawm leuleu. Tua khit teh tom gen le hang Noah zong bang ci, hong puk ai na. A guaktang ah hong om in ah hong puk in ah a tapate nangawn samsia liang. Hi mah le Pasian a kamciam pen amah citak ai ca pel tuan lo in ah a lampi hong sial toto, hong sial toto, hong hong toto. Tua khit ciangin ah Abraham hun hong tung leuleu in Abraham zong Piancil lian 12 a neu 1 pan 3 ah thupha pia. Nang thupha kong pia ding a, mi khempeuh in ah nang thupha ngah bang thupha ngah dingin hong ngen ding hi, ci-in ah. Ahi zong a kamciam pian thupha pia hi mah le Abraham zong na puk zel in ah tom gen to le zel leng. Ahi hang Pasian citak mahmah ahih ciangin a kamciam pen bang ci, a tangtung nading lampi khat hong sial leuleu, hong zonsak leuleu. Maw. Tua khit ciangin ah Mosi hun hi leuleu. Paikhiatna lian 1 neu 7 ah sim le hang pen Israel-te Egypt leitang dim hi ci. Tua ciangin Egypt ten kihta ahih ciangin bawlsiat theih tawp hong bawlsia. In ah Pasian kamciam thupha mah tam ding, pung ding, ukna nei ding cih pen Piancil lian 1 neu 28 ah kamciam hi in ah, ahi zongin ah Mosi hun ciangin ah tua pan ah hong pung in ah simmawh bawlsiat thuak ciangin ah, Pasian in Mosi tungtawn ah paikhiatpih in ah Sinai hong tun tak ciangin ah bang ci, Mosi mual tuam kal in ah amaute in ah a kam Pasian cih bangbang ka sem mah ding cih zawh ni nih ni thum tak ciangin ah milim bia ngeingai leuleu, hong puk leuleu uh. Ahi hang Pasian citak ahih manin ah tua a kamciam tangtun nading lampi khat hong sial veve, hong sial veve. Tua khit teh David hun hong tung leuleu maw. David hun tak ciangin ah i tom ka hi in ah, Samuel nihna lian 7 neu 9 pan 13 ah, dena Piancil a dan mah thupha piakna mah om, thupha pia, pung un, khang un, ukna nei un cih thupha hi in ah, in David kiangah Samuel nihna lian 7 neu 9 pan 13 et tak ciangin ah, na kumpi gam pen kip ding a, bek tham nang suan, nang sung pan hong piang na tapa in ah uk ding a, ama ukna bei ngei lo uk paisuak ding hi ci ahi ve. Hi mah le i theihsa mah David zong bang ci, tawpna hong puk veve. Ahi hang Pasian citak ahih ciangin bang ci, a kamciam pen bei tuan lo, lampi dang khat mah hong sialsak, zonsak veve in ah. Maw, tua ahih manin ah kam ah Pasian in a hoih kamciam a piakte khat bekbek tangtung lo in om lo hi. Tua manin ah Daniel lian 7 neu 13, 14 i et tak ciangin ah bang ci hiam cih leh, amah in a tawntungin uk ding a, a kumpi gam bei ngei lo ding hi. Tua pen Piancil lian 1 a neu 28 sungah, pung unla tampi pha unla, na khempeuh tawh ukna nei un, kei tawh uk khawm un a cih pen hong tangtung kik ding maw. Tua pen Pasian a cihtakna hi a, Pasian citakin ah mihingte citak lo tawntung hi hang. Tua ahih manin ah Zazei ni sin ah Pasian len cinten ding. Ruth in ah Naomi kiangah mate, na paina na kong pai ding a, na Pasian keima Pasian hi ding hi a cih dan a Pasian i let cinten ding. Tua pen Joshua tungtawnin ah hih upna thu tu quarter sungah kisin hi cih tua teng tomkaih ni. Lungdam hi. Lesson kician taka hong makaihsak Pastor Pa tungah lungdam mahmah. Tu-in ah naupangte Pasian min phatna le kammal genna sam hi ni. be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than a bee, bigger than a tree, bigger than a whale deep down in the sea. Bigger than a bully and anything that's woolly. He is bigger, big, big, bigger. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Bigger than a mouse, bigger than a house, bigger than a plane, even bigger than a train. Bigger than my worry and anything that's fluffy. God is bigger, big, big, bigger. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. I might be small, but my God is big. My God is bigger, so much bigger. God is bigger than anything. Sabbath School tua teng hi na, mai hun sep nading hong zasak ning. Micah chairman hong sepsak ding Nu Ngaih Cing, Mission News hong gensak ding na Sia Mang Pu, Pasian min phatna hong neisak ding na Nu Zam Nu Sir Kuching. Micah pen kuata cin ahih manin ah birthday program ding gen ning. Birthday song saksak ding in ah Sia Ma Cing Boih le Nu Nu Neu. Birthday talk neihsak ding in ah Sia Cin Ngaih. Sabbath School pen tua teng hi na, tu-in hun hong a hong hi ni. Happy Sabbath. Hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Guai, tu teng i kikhop pen kei bang man nei sa ing, bang hang hiam cih leh biakinn i tun nading a mate, i yen-khung phot zawzen in ah, that gukna ciang i kah taktakte bel i yen-khung veve mate. Ahi hang i excitement man hi lo, i tawl man e maw. Pasian a it taktakte hih that guk bek tham lo mate, that tampi zong a kikahto lai ding a ve maw. Mualtung mi hi mawk hang in ah lungdam huai mahmah e. Ko tuni bang pen nidang a a kai ngei vet lo Maluri lam pen tuni hong kai kei e maw, bus hong kai in ah. Guai, tuni teh ka phawk khat om in ah, nungakte dinmun phawk kai ve maw. Nungakte pen a ngakngak, a ngakngak in ah, kei bang ka heh suak e maw, tuni bang pen. Ahi hang Sabbath ni pen, ci mai ni, bus vai le hih vai tuamtuam ah Satan in a na sem thei e. Tua pen i lungduaina maw, hong test na a ngaihsun ding e. Gentehna-in mawtaw hawlte khawng zong hong kiphatsak pian a le zong kiniamkhiat mai ding, ahih kei leh lipu bung khat pia ding cih dan khawng a mate, lungkimsak ding, amau lungkim le ei lungkim, i hehte amau la heh mate, ahi na. Tua khit ciangin ah i Sabbath ni i Pasian tawh i kikal pen nuam lo ahih teh a kiniamkhiat ding e maw. Tua i sin nading a Pasian lesson hoih tak hong pia hi mai inteh ci mai ing. Tua khit ciangin ah i biakinn vai, tua i dat lika vai zong maw, zong hong ki-ana mahmah. En zong nawtnawt, inn tunga ten zong nawtnawt in ah, i kikhasiatsak a, i kihehsuah khak ding bang dah sim pian e maw. Bang hang hiam cih leh amau a nei zaw ahih teh a mundang zong vo hong ci ziau leh ei a buai kik ding hi zel e maw. Ena, hih zah a deihtak a i kipat pen lungduai tak mah a ngak ding, kum thak 2026 sungah bel man limlim ding maw. Teicia tua bel hong ah mah khan mahmah ing. Hitachi company tawh ka kiho uh ci-in ah, tuate in ah a nunga condenser le transmitter ci tua ka khek khin uh in ah, tua a work nai lo in amau company a, a misiamte tua a ngak hi ung ci-in ah maw, tuate telsiam ni ci tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, guai, ko innkuan le kei vai mahmah in ah zong lungdam hong ko kik zelzel ning in ah, nong pahtawina uh nungate bang mate, i siate mai mahmah a zong maipha kingah mahmah in ah maw, note i nong itna uh zong ko nupa i tangthu ah i zong in ah ka gengen uh, mite in zong hong lungdampih in ah, ordination i cih ciangin ah khat veivei ciangin ah i Kawlgam bang hi leh a buaihpi mah a pahtawina pi dan a kingaihsun thei in ah, ahi hang, ordination pen bang hiam cih leh Jesu in ah a nungzuite kiangah commission, sawlna a piakna mate, sep theih nading a piakna dan hi in ah, mawhpuakna in ah kei bang la zaw ing maw. En, ordination i ngah ma a authorization i ngah pen ordination tawh nasep kilamdang lo hi maw. Tuma a i kituiphumna, i tuiphumnate zong in ah kitenna, siangtho kitenna i bawlnate pen ordination ngahte i sep tawh kibang in ah, authorization le ordination a kibat lohna pen bang hiam cih leh authorization ciangin ah i pawlpi sung bek maw, i pawlpi sung bek kisem thei. Tua khit ciangin ah tunglam panin ah phalna tawh i sep ciangin ah tua pen picing. Tuate ordination i ngah khit ciangin ah bang hiam cih leh a zaizaw hi takah ahi zongin ah, KL sungah ahi zongin ah mun tuamtuam tunna na ah ci mai ni maw, tua takah, ei pau dan le siampi nasep kisem thei cih ciang hi in ah, tua pen sep theihna i cih pen nasep mawhpuakna ahih manin ah, note tawh i pankhop ding kisam a, nong support mah bang un ah mailam hun ah zong support in ah Pasian na semto semsem ding in ah, Pasian gam zai nading in ah semto semsem ding hi hang cih maw, tua hong gen nuam ing ei leh. Tua khit ciangin ah, i gen khin hiam thei keng in ah, children camp mate, children camp. Children camp pen mai Sabbath, Sabbath kik teh maw, 27, idea, 28 pan 30 maw. Tua hi in ah siamahte kiangah min na na pia unla, lut man bangzah bangzah ahi zong information a kim zaw maw, amau hong gen ding hi cih maw, tuni in ah thak in ah hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah 32 veina Ebenezer Sing Song Service kum sim a kum khat a nih vei ta i bawl ahi ve maw. Kum 16 hi in ah i pawlpi pen tua hi in ah 32 veina ciang Topa in hong ompih a, Sing Song Service i bawl ding ciangin ah khat i sak ziau tawh hi lo in ah, a sate bek tham lo in ah musician te bang pen zan a la lep teng tawh maw, a sep a bawl tampi tak buai uh ahih manin ah, tua a thapia, hun pia, makaite, musician te ahi zongin ah, lasiamte ahi zongin ah, tuni in ah, zahtakna hong pia ung maw. Topa in thupha hong pia hen la, i pawlpi adingin ah nasepna khempeuh Topa in hong makaih to zel ding hi. Tua khit ciangin ah, church board in ah nung a, nih vei i sim khitsa maw. Tua kum thak 2026 a makai thak i teelnate ahi zongin ah, tuate ah, tua ci zaw deuh leh ci ahi zongin ah, tua nu tua pa kicing lo hi ci ahi zongin ah, siate tungah ahi zongin ah, church board tungah zaksakna om lo ahih manin ah, a kip dingin ah, nih vei i zaksakna tungtawn ah maw, a kip dingin ah i la ding a, kum thak ciangin ah ki-apna le maw, thathak tawh hun zangto ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Khai le, lungdam in ah hih certificate khat hong hawm dih mai ning maw. In ah hih pen tua, Harvest 2025 mate, tua tunga tui kiphumte, tua taka a sem a bawl, a tanu Bible study a pia teng mate, tua, a kipia ahih manin ah, a tuam in ah, pahtawina khat mate pia ni in ah, tu tung in ah mi 10 tui kiphum a, tua tak panin ah, Bible study pia hong huh ahi Sia Thang Sian Hang, Jesu min tawh sam hi ni leh, hiah khut beng dih ni. Tua khit ciangin ah Pastor Thu Mung. Tua khit ciangin ah Pastor Daniel Mung, hih pen Pa Mung in hong piaksak hen o. Lungdam ei le, i hunte, a banah pai ni in ah, Divine Service a ding in ah mate, kithawi ni le.